National Ayush Mission Manipur Directorate of Ayush Lamphel-Pat amadi United People's Front UPF ka punduna ngasi Imphal East District ki Nomaibung pungda leiba Thamchet High School da nomi goiba free Ayush Health Program ama bangtokhrei thoram aduda mahirei chamga kunlom laying bagal lonana lemna hidak langthak sing PK mahirei sing aduda Director of Ayush Lamphel-Pat ki Deputy Director Atom Nandan amadi Dr. Oliviana Ayush ki matangda awareness program amasu pangtokhe Thoramaduga Mari Lenana Thamchet High School ki Headmistress M. Kumari na hai Manipur dal tangdu laita daba phibom ama leiringai marak asida laina kya su sandorakle masida miyoi kya layeng bada khudong chadaba su mayoknare asaigumba khudong chadaba sing asida ngasi pangthokliba medical program asina achoba mateng ama oiragani hairaduna UPF amadi sillangliba department sing busu thagatpa phongdoke ngasi akoigi Thamchet High School da one day free medical camp Ayush ki department na tawbiri se yam nungaije adudi hendokna akoigi UPF na organize tawbiraga akoigi school da sigumba pangthokpi base akoigi staff ki maikai dagi school ki maikai dagi nungaiba phongdokjari aduga hojiki akoigi season change tawrakpada angang sing narakpa yaurakpa school da leitaba nate adu sumaina akoigi school da mokoina lapiraga sigumba program ama pangthokpi base akoigi satra gi maikai dagi su akoigi yamna khudong jaba phungjaba se kano tawbasida akoina hanna muka su thagajabu phongdok